fenomen unto zev guston ipon o su ka fenomenos o anigen ala priamenos para tis poleos tis argion ton te presbeon ton ekithen ikondon ke ton alon ton idoton akikoate martirundon ton afton de tropon apan de sis fandin tas mengardikas hiper ton idion en glimaton lan tas de kategorias hiper ton tis poleos pragmaton piunde que plio chronon dia tribus ton patera mu dia i perion andomos antidas condes que tos uton catafronus ton nomon oste perion i mas i tuton asti dikin pare mu axiusin ego digu memen uden prosikin tas kinase tias tisidis agosin epidetisias polakis onidis mitin figintin tu patros και μάλλον υπέρ των ημετέρων ή τον εαυτού εσπουδάζει πραγμάτων, ανάγκη προ ταύτα την απολογία πίστε, και γαράν εσχυνή ή το δόξε μη των πολιτών ή τον φροντίζειν τη εκείνου δόξη ή τον εμαυτού κινδύνων.